Il ne m'aidait pas très cette fille hier soir.
Lectio Epistolae Beati Pauli Apostoli ad Ephesius. Fratres, mihi omnium sanctorum minimo data est gratia hac, in gentibus evangelis are investigabiles et divisias Christi, et illuminare omnes, quae si dispensatio sacramenti absconditi a seculis in Deo, qui omnia creavit. Ut in hote scata principatibus et potestatibus in celestibus per ecclesia multiformis sapientia Dei, secundum praefinitionem seculorum, quam fecit in Christo Iesu Domino nostro, in quabemus fiduciam et accessum in confidentia per fidem meum.
Fuius rei gratia flecto genua mea ad patrem Domini nostri Iesu Christi. Ex quo omnis paternitas in celis et in terra nominatur, ut et vobis secundum divisias gloriae sue, virtute corroborari per spiritum eius in interiorem hominem, Christum habitare per fidem in cordibus vestris, in caritate radicati et fundati, ut positis comprehendere cum omnibus sanctis, quae sit latitudo et longitudo et sublimitas et profundum, scire siam super eminentem scientiae caritatem Christi, ut impleam in omnem plenitudinem Dei. Oh.
Yeah.
Sacrificiul acceptabil e fiat acu de un patrân, omnipotentă. Per omnia secula seculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Amen. Lancia militis transfigi voluisti, ut apertum cor divine largitati sacra meum, torrentes nobis funderet, miserationis et gratiae. Et quod amore nostri flagrare nunquam destitit, bis esse requies, et penitentibus pater et salutis refugium. Et ineo cum angelis et archangelis, cum patris et dominationibus, cumque omni militia celestis exercitus, hymnum gloriae tuae canimus, sine fine erit chantes. Domine, Dumnezeu, salve.
benedictam, adscriptam, ratam rationabilem, acceptabilem, quae facetamus, supportus, et sanguis, fiat delic signifiit un monastri, Jesu Christi.
carib sum matrim so et in so est video patria omnipotentia unitate spiritu sancti. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus, preceptis salutaribus moniti et divina institutione formati, audemus dicere. Pater noster qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem. Se libera nos a
Et chenus lei et chei qui tolite peccata mundi, et domine nos sumilios in fres tectum iuma, set ofumnic verbo et celebitur anima mea. Domine nos sumilios in fres tectum iuma, set ofumnic verbo et celebitur anima mea. Et domine nos sumilios in fres tectum iuma, set ofumnic verbo et celebitur anima mea. And oh, God.
Dominus vobiscum. Et cum spiritum tuum. Oremus. Rebeant nobis Domine Iesu, divinum et tua sancta fervore, quod dulcissimi condis tuae suavitate percepta, discamus terrena despicere, et amare celestia, cui vivis et regnas cum Deo Patre in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritum tuum. Pater et Filius et Spiritus Sanctus.